Yep. Dwi newydd ddod allan o siambr y cynulliad fan hyn, lle dwi wedi bod yn cwestiynu'r Llywodraeth ynglyn â'r angen i gael cynllun gweithlu penodol ar gyfer gweithwyr y blynyddoedd cynnar a gofalwyr plant ac yn y blaen, oherwydd mi addawyd blynyddoedd yn ôl, mae wedi bod mewn ffurf drafft ers 2 blynedd, mi addawyd y fersiwn derfynol nôl yr Hydref, ddoth o ddim, mi addawyd eto yn y Gwanwyn, ddoth o ddim, a nawr, maen nhw'n ei gynnwys yn rhaglen cyflogadwyeth ehangach y Llywodraeth yma, sydd ddim yn mynd yn fyw tan 2019. Ac yn y cyfamser, mae'r Llywodraeth yma, gyda'n cefnogaeth ni wrth gwrs, yn ehangu i cynnig gofal plant i bobl Cymru, ond am nad oes na gynllun strategol ar gyfer y gweithlu, yn anghwestiwn sylfaenol yw sut y gallwn ni fod yn siŵr y bydd na ddigon o weithwyr ar gael i ddilifro y cynnig gofal plant newydd, a nid yn unig bod na ddigon ohonyn nhw, ond bod ganddyn nhw'r sgiliau angenrheidiol i sicrhau bod y gwaith gorau posib yn cael ei wneud i roi'r cychwyn gorau posib i'n plant ni.